Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada kesempatan sore hari ini bertemu kembali dengan channel Service All Smartphone. Saya akan membuat tutorial cara root dan repair IMEI Asus Z007 atau Asus Zenfone C. Seperti ini. Ini awalnya saya ganti eMMC, namun saya upgrade RAM 2 dan internal 16GB. Karena bawaannya hanya 1/8. Contohnya upgrade RAM dan internal seperti ini. Nah tuh, di bawah sisanya masih 1,5 GB RAM-nya, yang terpakai sudah 497 MB. Nah seperti itu, dan internalnya menjadi 16 GB. Nah seperti ini. Jadi cara rootnya seperti ini. Masuk ke pengaturan, pilih about phone, pilih software information untuk mengaktifkan USB debug. Nah caranya, nomor bentukan ini ditekan kurang lebih 7 kali. Setelah itu back dan pilih opsi pengembang dan pilih USB debugnya diaktifkan. Itu untuk meroot dan repair ini wajib. Nah setelah itu colokkan ke komputer, buka Android Toolbox, tunggu sejenak masih menginstal drivernya. Setelah terinstall drivernya, pilih tab fastboot, brand Asus, platformnya Intel, dan pilih di sini Asus Zenfone C atau Z007 seperti ini. Setelah itu identify device. Nih, RAM-nya 2 GB. Nah seperti ini. Setelah itu pilih tanda pagar seperti ini dan klik root. Proses root seperti ini otomatis akan masuk ke Droid boot. Hasil rootnya done. Setelah selesai, kita buka untuk memastikan rootnya sudah berhasil. Nah seperti ini, masuk ke SuperSU untuk memastikan IMEI-nya masih IMEI cantik. Coba kita lihat, bintang pagar 06 pagar. Nah seperti itu namanya IMEI cantik, jadi belum bisa dipakai meskipun ada IMEI-nya. Setelah ini baru kita repair IMEI. Lanjut identify kembali untuk memastikan rootnya. Nah seperti ini sudah terroot. Nah yes, seperti ini. Masuk ke tab service dan isikan IMEI sesuai di belakang baterai ya, stikernya. Nah sebelumnya sudah saya catat nih, jadi tinggal di copy aja.
pas tekan di sini otomatis 2, langsung klik right. Proses write email seperti ini, hasilnya down, tapi ditunggu hingga notifikasinya selesai semuanya. HP-nya jadi restart. Hasilnya alhamdulillah down. Kita lihat HP-nya otomatis restart. Mohon maaf kalau video saya tidak ada yang diedit karena tidak sempat untuk mengedit. Yang terpenting tutorialnya mudah dipahami. Coba kita cek emailnya. Ketik bintang pagar 06 pagar. Alhamdulillah hasilnya down. Seperti ini emailnya. Cukup simpel caranya root dan repair email Asus ZenFone. Kurang lebihnya saya mohon maaf dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.